872 боны хъӕбатырӕй ӕмӕ тухитӕ кӕнгӕйӕ, дыууын ӕвдӕм январы 1944 азы Ленинград фашистты ӕрхъулайӕ суӕгъд кодтой. Дыууӕ азы ӕмӕ ӕрдӕг адӕм тухитӕ кӕнгӕйӕ сӕрибардзинадыл тох кодтой. Горӕт суӕгъд кӕныныл Цӕгат Ирыстонӕй архайдтой 3000 салдаты. Галина Семенюк Дзӕуджыхъӕуы бирӕ азты цӕры. Хӕсты уӕззау рӕстӕг райгуырд Ленинграды. Не сфӕлдыстадон къордӕн радзырдта, уӕд адӕмы цы зындзинӕдтӕ ӕййӕфтой, уый тыххӕй. Галина Семенюк хӕсты зындзинӕдты тыххӕй зоны йӕ мад ӕмӕ йӕ хойы ныхӕстӕй. Йӕхӕдӕг райгуырд 1942 азы. Ленинграды ӕрхъулайы рӕстӕг йӕ мад куыста ӕфсӕнвӕндагыл, кодта чертежтӕ. Хайады сӕргълӕууӕг уыд цӕгатирыстойнаг Цӕбойты Илас. Стӕй ӕхсын-иу куы райдыдтой, уӕд-иу пъадвалмӕ йӕ дыууӕ сывӕллонимӕ алыгъд. Ӕхстытӕ, ӕххормаг, уазал, тас. Уыцы рӕстӕг адӕм бирӕ зындзинӕдтӕн бафӕрӕзтой. Хӕдзари сӕрдтӕмӕ ку рхаудӕй бомбитӕ, снарядтӕ, вот ма мын нӕ мадӕ ка еурдӕмӕ исхезидӕ ма сӕ райгӕлджидӕ бунмӕ иннети хӕццӕ. Йӕ фыды Галина Семенюк ӕппындӕр нӕ федта. Летчик, испайнаг хӕсты архайӕг Улян Семенюк фӕмард хӕсты 1945 азы. Мад йӕ дыууӕ чызгимӕ баззад иунӕгӕй хӕсты уӕззау рӕстӕг. Адӕм фервӕзыны тыххӕй уӕй кодтой сӕ бон цы уыди, уый. Зымӕгон уазӕлтты сӕхи схъарм кӕнынмӕ та-иу сӕ хӕдзӕртты мебель судзын райдыдтой. Хоргӕ ахет фӕуианӕ, фал нӕ мадӕ ка нӕ синхон ка исахур кодта, мӕнӕ мебель, мебельный клей кай, столярный клей та самое. Е идемӕ конд адтӕй истӕгути инсадӕй, ма е ӕгӕр эти анхос кодта хӕринаг кӕнунмӕ, бульонтӕ, холодецтӕ, чидӕртӕ. Вот, ма удта еу хатт ба фӕццудӕй. Ленинграды ӕрхъулайы бинонтӕ уыдысты фыццаг бонӕй суанг кӕронмӕ. 872 боны адӕм фӕтухӕнтӕ кодтой. Фӕлӕ уӕддӕр знагӕн сӕ басӕттын нӕ бантыст. Ӕхсайӕм азты бинонтӕ сфӕнд кодтой Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕуын. Галинӕйӕн йӕ мады райгуырӕн бӕстӕмӕ. Галина Семенюк каст фӕци музыкалон-педагогон училище, цалдӕр азы фӕкуыста скъолайы. Стӕй уӕд райдыдта кусын милицӕйы сывӕллӕтты хайады инспекторӕй. Уыцы иу рӕстӕг ахуыр кодта юридикон факультеты. Тебя, значит, это самое, ну, я вот цӕйбӕрцӕ рӕстӕг фӕцӕй, вот бахаудтӕн косунмӕ мӕнӕ электронный техникуммӕ, вот техникум адтӕй. Нуртӕкки ба общественный куст кӕнун. Кӕмӕн чи фенхус кӕнун, кӕмӕн хӕдзари туххӕй, больничи туххӕй, хуасти туххӕй. Уӕрӕсейы намысы бон Галина Семенюк архайы мысӕн мадзӕлтты. Фарон дӕр уыд Санкт-Петербургы. Ленинграды ӕрхъула кӕй фӕци, уый 75 азы юбилейы фӕдыл кадджын мадзалы. Йемӕ уыд Галина Полторак, уый дӕр уыди Ленинграды ӕрхъулайы. Ныртӕккӕ Галина Семенюкыл цӕуы 78 азы, у ветеранты советы уӕнг. Архайы фӕсивӕдимӕ дӕр, стӕй ӕххуысцух адӕмы фарсмӕ дӕр ӕрбалӕууы. Зындзинӕдтыл никуы хъаст кӕны. Ууыл ӕй сахуыр кодта Ленинграды ӕрхъула. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.